apa tuh? Mungkin ini, bukan ini. Ini apa? Ada kesentuh awak. Bukan ini. Buat tiket lah. Jalanan menuju kembali ke Banda Aceh menggunakan kapal cepat dari pantai Pohon Kelabang. Alhamdulillah hari ini cuaca cerah. Ngapain Pak? Lagi ngapain Pak? Jalan-jalan. Ya lagi, alhamdulillah kondisi cuaca cerah. Ya.
22 Maret 2020 pukul 8.15 pagi. Perjalanan menuju Pantai Lele, Banda Aceh dari Pantai Balohan, Sabang. Sekali lagi alhamdulillah kondisi cuaca cerah. Oke, terima kasih dari Setiadi 2020. Informasi dari kapal cepat. Mohon subscribernya guys dan sobat-sobat Facebook. Terima kasih. Wassalamualaikum